warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi ja'alana syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Na rioloang le'ba'namo nipandallekangang sikamma pammujia ri hadere' kalompoanna Karaeng Allahu Ta'ala, kammayatompa sallang pappakasalamaka ri Na'bi nipilea Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mae maki' nakijarreki tappatta, nakipoto tamaroka, kipare' pattagallang puli-puli, tamammanyuka ri arusu' takammaya, tamasayuka ri godang, tajappoka ri ero' katojengang, bentereka ri gau' kabajikang. Nasarro upa'mi ke'nanga majarreka tappa'na, nanapanjari tingkasa' ri agamaya, pallawa-lawa ri panggodaya, tanatumbang ri arusu' bara' dayaya, tama'ri'ba' ri anginna tanggaraya, tamamminawang ri bombanna salasaya. Annekkereki doketta, annenreng ati ca'dita, angkanangi taka'bere' tahalellea, nalanrikki kasu'manna kalenta ata tunipa'jari Allata'ala ri Karaenta. Ia tu mappa'jarita, Allata'alaji nisomba, nikusiangi ri sikontu mahalluka. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Battuanna, malanynyingi Allata'ala, ilalang limanna sikamma kakoasanga, Allata'ala angkoasai ri tungga-tunggala' tasse're-se'rea. Ummat Islam mala'birika ngaseng niaka hadere'. Anne alloa allo lompo namatinggi, allo mala'biri' nanikarannuang, lanri kammanami anjo, najaga ma'jompo'mo ke'nanga ri sibatu rangka'na lino, ia makkana nikanaya ummat Islam, saweta sampangi raya ilau' timboro' uara', sikontu bori' matte'ne-te'ne ngaseng bonena, namarannu atinna, ampappисa'biangi kalompoanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apaji nakisitinaja ansukkuri ni'ma' pangngamaseanna Allahu Ta'ala, barangkana teaki takkaluppai anggaukang passuroang. Akkusiang mange ri Ia, nakisatuli-tuli bella ri sikamma gau' napappisangkanga, kissitinaja sipakainga' ri gau' langngeranga kabajikang ri paranta rupa tau. Na ia sipa'-sipa' langngeranga kapanrakang siagang kasusang kipakabellai massing ri kalenta. Kipakabella laloi sipa' taka'boroka, pa'larroang kodi sammoa, gi'gili' sibakuka, ngoa balalaya, iri' atia, pacalla-callaya, bali'ballanga, appitinaka, accarita ri bokoa siagang tinggi langgaya. Nasaba' antu tinggi langgaya bahayaangai natinggi daraya. Nakipakacoppo nikanaya tunakale, ringang assare-sare, lammoro' angngamaseang, kontu tojeng nato'do' puli. Kipakabella laloi kalenta ri sipa' lammanrakia. Nasaba' ri kamma-kammaya anne, teaimi jammanna a'borro-borroa, attampo-tampoa. Eja mataya kunyi' leko' tolia, nisungkai kancing bajua, a'jappa tappere-pere nampa nitempa barambanga, barambang bete-betea, tuna sa'batang nangkaya. Irawapi ri solonganga nampa nakana, inai ampaletteki jambatanga. Iami anne nikana taka'boro'. Inai-nai tau amballaki taka'boroka, ammanraki taka'bere', panra' taka'beretta, runtung agamata. Ummat Islam mala'birika ngaseng niaka hadere'. Nasaba' punna jaimo salimara' nigaukang, jaimo Tau taka'boro', kurammi tau angngu'rangi ri Allata'ala, gampammi napaturung paccallana, pangngalloroinna Allahu Ta'ala. Battumi cipuruka, a'bami ri majaya pa'rasangang, tallammi kappala' je'neka, tu'guru'mi kappala' ri'baka, a'lappo'mi buluka, battumi ronrong lompoa. Nia' tommo nikana korona. Jai balla' napa'rasangang akkanre, talonggangaki' ri kanre, tasempoaki' ri balanja, tenamo nasalewangang katallassanta. Ia ngasemmi anne sangkamma pappakainga' ri kambe ngaseng, nasaba' Nakana Allata'ala ilalang ri Korang Mala'birika, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassa, wa'lamu annallaha syadidul iqab." Malla' laloko ke'nang ri passessana Karaeng Allahu Ta'ala, nasaba' punna turungi, teai bawang tau dosaya ri passimbangenta angkasiaki passessana. Assengi angkanaya Karaeng Allahu Ta'ala masarro malompoi passessana. Ummat Islam mala'birika ngaseng niaka hadere'. Le'ba' maki' anne anggaukang puasa sibulang sallona tena angkalla, amparrangi cipuruka siagang turerea, antahangi tamakka'doka siagang tamangnginunga ri wattu alloa, angharangangi anu hallalaka naung ri kallonta, antahangi hawa napsuta, angngangkui larroa, angkatutui bawata battu ri kana balle-ballea. Ikambe nikanaya ummat Islam, anne alloa pa'lappasang Idul Fitria, nipareki allo pa'rannu-rannuang, allo passua-suarrang, lalang ri lappasa'na puasata sibulang sallona. Nakana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Antu tau appuasaya, pinruangi nisare rannu ri Allata'ala, uru-uruna ri wattu a'bukana, makaruana ri wattu simbuntulu'na Karaenna." Anne alloa angngerangi pangngu'rangi. Ri wattu kammayami anne nangassing angngu'rangi anaka ri pakkatuona anrong manggena. Mangngu'rangi ri kalimbu' anronna ri danniaria. La'bipa poeng lantanna pangngu'ranginna, punna ilalang katallassanna, tuli niaki nitappassang ri bombang kasusang, nianyukang ri arusu' kapa'risang. Nabattuimi nakku' makkuring-kuring ero' assibuntulu' anrong tumallassukanna, appala' popporo' ri kadorakanna. Mannassa rumbammi pa'jempang majarretta, naa'bami je'ne' mata manakkutta. Lanri kammanami anjo umma' Islam tunipala'birikku ngaseng niaka hadere'. Malla' laloki' ri Karaeng Allahu Ta'ala, nanipakala'biri' ruaya tau toata. Na ia kaminang parallua kipakala'biri' iami antu ammatta. Ka'deji nataena ammatta ampalliliangki bulang, tenaki antu assulu' a'battang dasere'. Assengi angkanaya, ri wattu natianangnganta salapang bulang ammatta, tenamo ballasa' napassareang, tenamo sessa tanakasia'. Angnganrei tassipa', kabiasai kasungeang. Ammentengi battalaki nakasia', ammempoi a'mai'-mai' poso mami. Attinroi tanyamang todong, tumingarai kodi inji, attumingi sigerang tasa inji, sarropa poeng punna latinro mupangi. Lanalassukangki assulu' se're bangkenna ri balla' garringa se're ri kuburuka. Salamakki assulu' ri tompo'na linoa, naparakaiki sedeng, napasusuki, napatinroki, naje'nekki, ammentengi nakalawingki, ammempoki nariwaki. Sa'genna talompo akkale lolo akkale rungka, bambang-bambangki sike'de' ia rosokangang. Naparakaiki allo bangngi, naroyongang, napirungi kelong-kelong nakana kelonna. Anakku, anakku kanro, kupala' ri Bataraya, kuminasaiko sunggu kutinjakiko mate'ne, lompo laloko nai' nubarang sunggu numate'ne tojeng todong. Lompo laloi anakku, la'bu lalo umuru'na, nania' todong assungkeanga bongongku. Nanabalasa' kate'ne, nanapaempoa' ri masunggua. Mingka apa biasa kajariang? Lompoki nai' a'jariki ana' doraka, appassalasa ri minasanna tau toata. Lompoki nai' a'jariki ana' kajili-jili, kumbala' appanrasu-rasu, koro-koroang, dompala', mingka se're kabajikanna kabalalaji angnganre. Ummat Islam mala'birika ngaseng niaka hadere'. Nia' todong anne alloa kamase ikukampung kasi-asi amminawang mae a'lappasa', a'rannu-rannu sibengkoro' simpung pa'mai', angkalatta' bibere'na, a'mai' lompo nasapu barambanna, ammatti' je'ne' matanna. Lonna naciniki paranna ana'-ana' nirurungang ri manggena ri anrong tumallassukanna, massing ammake pakeang beru. Anne ikukang kamase ammantang mami nanapala'bang paccini'na, barang niaki nacini', mua-muana manggena muasa'na anrong tumallassukanna. Mingka tenai nacini', ka anjo anrong manggena a'lampami danggang ta'lerianja. Ammantang mami angkere je'ne' matanna, nanakana ilalang atinna, "Umbarrang nattallasa' inja anrong manggeku, nia' tonja ampa'du'duka'." A'dundu mami nanasapu barambanna, nakana ri pa'mai'na, "Apa paeng, kamma tongi seng sarengku battu ri Bataraya, le'ba' tawaku, le'ba' ia paioku." Ummat Islam tunipa'la'biriku ngaseng niaka hadere'. Ri balla'na tosengi Pung Kasi-asi, massing attoa assala' rinring. Anciciki tau mangea a'lappasa'. Kammami tunibasa-basaya je'ne' atinna, dinging-dinging pa'mai'na. Ammatti' je'ne' matanna, kamassing ero' tongi mange a'lappasa'. Natanakullea, nasaba' tena baju beruna, kateaimi angkana baju beru akkulle naballi, kamanna umbarrang bubusu' urinna tasirapi' todong. Tau kammayami anne parallu nipitu'guri pangngamaseang, nitanroi passidakka, nisare sakka' pittara'. Karaeng Allahu Ta'ala makalangngassengi rannuna atinna, punna nia' antanroi passidakka. Ampitu'guri pangngamaseang, su'ruki nai' ri langi' tujua lonjo'na rannuna, nau'rangi sa'genna anja pammajikinta mange ri Ia. Teai sipato' lompona dosata, punna nia' ana' kukang, tau kamase-mase, baine balu, ri pa'rasanganta, ri seppe-seppe ballatta, natakipitu'guria pangngamaseang. Lanri kammanami anjo ikatte tau rannua, ri anne alloa kibage-bage kasannanganta. Kisi'na anciniki tau susaya, nakiassare-sare ri bija tunata sari'battang kamase-maseta. Ummat Islam tunipala'biriku ngaseng niaka hadere'. Lanri kammanami anjo, ri cappa' kato'baku appitete pappasang ri katte ngaseng sarropaya ri naribatanna kalengku angkanaya, kipa'jari laloi tallasatta, sangkontu tallasa'na kalukua, la'bu umuru'na najai matu-matunna, ka antu kalukua batanna nipareki benteng siagang pallangga, assinna nipareki santang, sau'na napaka'daronna bajiki nipallanggai juku', leko'na nipareki pattongko', nacapiu'na nipareki pa'barrasa'. Tea laloki pa'jari tallasatta sangkontu tallasa'na kayu pulia, ka antu kayu pulia eroki ammacu' lampana natea basa konrona. Punna nia' kayu napattimboi, akku'rasaki leko'na, dattuluki bakka'na, rurusuki bunganna, na punna talintakkanni palesang, nabunoi kale'bakkanna. Sikamma sari'battangku bainea, assengi kalenta ikatte mintu bentenna pa'rasanganga. Anne linoa belo-beloji, na ia belo-belo kaminang kabuyu-buyua ikatte mintu nikanaya baine. Apaji nakupasangki angkanaya, tea laloki sicalla-callai ri paranta tau, kagassing taua kicalla, na ikatte sarringangang. Iburi accalla na ibari sarroangang. Teaki papparekangi taua kodi, teaki carita ri bokoi paranta rupatau, nasaba' antu carita ri bokoa sanrapangi tau nakanrea bakkena paranna tau. Teaki appitinaki, nasaba' antu appitinaka lompoangangi dosana nakala ammunoa tau. Sikamma tunipakala'birikku tau toaya. Kipa'jari laloi kalenta carammeng lompo, conto mabaji', gau' mannaba, ri sikamma jari tauta. Kinaturuki sikamma gau' bajitta, ka punna ikatte memang kodi gautta, panra' ampe-ampeta, tena pangngadakkanta, kasara' kana-kananta, ia tommi antu naturuki ana' jari tauta. Ka punna reppeki carammenga, tena antu nagammara' rupaya nicini'. Lanri kammanami anjo na ikatte tau toaya. A'lamungki' baji' nakikkatto kasannangang, teaki' a'lamungi kodi nakikkatto sassa' lalang. Teaki' pasayu ri ana' tau lolonta, nasaba' ri jammang kamma-kammaya anne, jai tau toa ansayui ana' tau lolonna. Sikamma tonji ana' tau rungkata, tea tongki' pasayu ri ana' tau rungkata. Taba antu tau rungkaya, tena memang biasa lampanraki, mingka biasai ammanraki. Ikatte tonseng tau loloa, ikatte mintu bunga-bunganna ballatta, belo-belona parang lakkenta, rapponnaki atinna ruaya tumanganakkanta, cahaya matanna ri katte mintu, pa'rempongang pangngai tamattappu'na. Lanri kammanami anjo nakissitinaja angkatutui siri'na anjagai katuleleanna anrong manggeta siagang bija pammanakanta. Ikatte tau loloa teaki' pasayu naki akkale tutu ri kalenta. Kipake laloi sipa'na bulaenga, sukkara' boyaanna, naka'jala' ballinna. Tea lalo kipakei sipa'na cakarka, anu le'ba' pake, beta jappu', beta karawa, beta purusukki ri kanang, battu angkana lammoroki nammassori. Ummat Islam mala'birika ngaseng niaka hadere'. Sikamma pemimpinga, siagang tumanna'galaka tappu' bicara. Ikatte mintu pangngulunna pa'rasanganga, anrong manggena tu ma'buttaya. Ikatte mintu anta'galaki sinre'na jalaya. Ikatte mintu a'jari jarung na tu ma'buttaya sangkontuji bannang panjai'. Teaki pa'jari kalenta jarung tippulu' na taiang, ka antu jarung tippuluka angngekkeki care-care, na jarung taianga apparotasaki bannang panjai'. Anta'leko jarung namamminawang bannang panjai', jarung teako appekkoi, nata'rotasa' bannang panjai'. Ikau bannang tea tommako a'rotasi, punna teaija anu sanna' dudu. Mingka gassing tongi a'rotasa' bannang panjaika, kapajai'na a'rotasa' nyawana. Sadiaki nipitangarri, sadiaki nicalla, nasaba' antu kritik paccallaya, tangara' pappasielea, napa'jari akkale tutu, napa'jariki akkale tutu. Na ikatte tonseng tau ma'buttaya, punna cara'deki accalla, sadiaki anjama, sadiaki ammajiki, sadiaki ambantui pamarentata. Ikambe pambalu'-baluka, padanggang pangusahaya, pakabellai jekkonga, nasaba' passawallang battu ri jekkonga ribai arenna, kurangi barakka'na, lompoi pammanrakinna, a'lampasalai kale'bakkanna. Ikatte tau kalumanynyanga teaki sibaku, nasaba' antu sibakuka gi'gilika appakabellai pangngai, appakambani pangngurisi, angngurangi passari'battangang, appalesangi barakka'. Sikontu sari'battangku akkusianga, anggaukang ibada, tumassambayanga, tumappuasaya, teaki ria ero' nicini', attayang nipalece, nipuji, nirampe-rampe. Ia ngasemmi anne tunipakala'birikku niakanga arere, parallu nikasu'mang, nipikkiri' nitapakkorang, nanipatta'masa' antama' ri ati sanubarita, namassing nipa'rupa ilalang tallasa' allo-allota. Cappa' kanangku anne lino empo sala, ahera' empo sassa' lalang. Manna mamo tena tau ammottera' angngerang pappesa'bi ri upa' cilakana, mingka inai tutu, inai upa', inai sala, inai cilaka. Lanri kammanami anjo, apparekki' biseang dongko-dongkokang ta'le ri anja, pakatarraki bonena ri jingkarra amala' baji', lanri kanaya rassi dosa ri gau' sala. Assambayangki nutambung, pakajai amalatta, iami anne bokong tammabari nierang ta'le ri anja. Dasi na dasi, na sikontu pakkusianta, natarima Allahu Ta'ala, nakiparasalama' lino anggenna mange ri ahera'. Amin, amin, ya rabbal alamin. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، فانتهوا عما نهى وأظهر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد، كما صليت وسلمت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، والصحابة البقية التابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا لا تزغ